Sesama antuk gala sani sampun ketiba majeng ring sekian titiang. Sani singgihin titiang Bapak Made Susilo Putra MPD, pinaka dosen pengampu mata kuliah kemahiran berbicara. Asepuni ketaler semeton sarang sami, sani banget tresnea sihin titiang. Angge sedorong titiang lanturang matur, ngiring sarang-sarang ngaturang puja pangastuti, majeng ring ide sangyang widiwase, duaning sangkaning paswecan ide, irage makasami, preside mapukul ringgalahi sani becik sekali mangkin. Antuk punika ngiring sarang sami ngastiti bakti nyakupang kare kalih melarapan antuk pengastung kare pengayu bagi. Om Swastiastu. Anggih meduluran antuk pengastung kare drueni, mogi-mogi ide sang yang para mekawi, preside nyuecain kerahiwan dan kerahajengan majeng ring ide dan sarang sami. Saking maon ping banget titiang lunas dengrene pengampure, duaning sangkaning kenambetan titiang terpui mudan titiang, jagi ngelangkungin linggih ide dani sarang sami, jagi maturatur indi bakti majeng ring catur guru. Inggih ide dani para pemilat sani banget kesemayang titiang, ring sejeruning maosang indi bakti majeng ring catur guru, sepatutnya irage uning siremanten sani kebangsang catur guru punika. Angge sani mangkin jagi pelatrang titiang indik catur guru punika. Inggih ide dani sareng sami ring agama Hindu wenten pepelajahan sani kebaos catur guru. Pepelajahan catur guru punika meningayang indik sapasi reki manten guru-guru sani pacang menten irage dan sekali liwahni sekali. Manawite ide dani sareng sami sampun uning sireki mantan sang meraga guru punika. Angge sanika pertama wenten guru rupaka. Guru rupaka punika nenten jelian wantah ibiang lan iaji ring jero suang-suang. Ibiang lan iaji sani nyari irage ngawit saking kabobotang kaembasak taler ngupepire irage nyantos dinani kimankin. Nike asih-asih dan ini nenten telas-telas sekadiah sani nyembah. Nike mawinan irage sareng sami patut bakti tekini guru rupake. Sani nenten lian wantah iaji teken ibiang sani wenten ring jero suang-suang. Inggih ide dani sareng sami sani kaping kalih wantah guru pengajian. Guru pengajian punika nenten jelian wantah guru sani ngajahin irage sareng sami ring sekolah. Patut irage subakti majeng ring guru pengajian. Duaning ide sampun misadia. Micinin keweruhan majeng ring irage sareng sami. Keweruhane punika sani keanggen mincapang keuripan. Tur ngerereh pikaryan sani patut. Irage sepatutne telep melajah. Tur nginutin sekancan pituduh sani kewedar oleh guru pengajian punika. Angge sani kaping 3 wantah guru wisese. Sang meraga guru wisese punika nenten jelian wantah pemerintah. Pemerintah sani ngawinin awig-awig desa utawi pemerintah sani ngawinin awig-awig pusat tur sani siosan. Nike patut pisan irage tinutin ring sejeroning mapari laksana utawi mapari solah mangde preside hidup sejahtera utawi kerteu raharja. Nanginutin awig-awig punika patut pisan duaning nike pun ciri irage makasami subakti majeng ring guru wisese. Angge ide dani sareng sami sani kaping 4 utawi sani kaping 4 inggih punika guru swadhyaya. Guru swadhyaya punika wantah ide sangyang widiwase. Ide sangyang widi sani preside nyuecai irage kerahayuan lan kerahajengan. Nike patut pisan irage baktinin. Duaning ide sampun mapaice kauripan tur sampun mapaice sekancan sani wenten ring jagate puniki. Subakti majeng ring guru swadhyaya antuk eling ngaturang sembah bakti mempari laksana utawi pari solah sani becik nganutin ajah-ajahan agama. Jadi dani sareng sami sedurung puputang titiang
Darma wacanani sani mangkin ngiring saking mangkin iraga sareng sami mincapang guna widya kaweruhan soang-soang utameipun majeng ring pedewekan statu ngeret indriya tur kukuh ngemargiang kahuripan. Nenten lali bakti ring leluhur miwah ide Sang Hyang Widiwasa mangde presida iraga ngemangguhang kerahayuan lan kerahajengan ring sekali miwahi sekali. Inggih ide dani sareng sami wantah asep punika presida aturang titiang ring rahinani mangkin. Dene wenten atur titiang sani nenten manut ring arse ide dani sareng sami titiang lunas ageng reni sinampura. Uputang titiang antuk paramusanti. Om Santi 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 Om.